tambilal nga kijanne kayro nin tankun kono wonin jata kende ya kono anin sima ya fanan kono ala na tan kende ma bendi bi nyollum fanan ma memmata juma lum kumari mba fananti katala dia jang e ka fa kachami ko mandin ka kacha bari nin kon na mandin ka kacha ku jamaale bi jamanke mandin ka kan dam manne kumo nyin ku jamaala katara kono kacha to an futo famu walti doron bari amanka katar fanna kilin la mo ka wulu korda ko na wulu wol ka dem baraka jamaale nafa nyin kacha fana na misalo bo nyaale yo membe masin to bi jayte kundan kolomu na bari bun kolomu njaba kundan kolomu sate barkarin sate yirwarin sato mi yalon ko date non sen soto be sobe yalo lonje bari bu fan ka fo dami e badi mbum bi radio nyimbe lori senta bale ka fay ko Choice FM ni amoy Choice FM dro wol muy tala la fo bari bin na kacabe dendi bunda min nabi wol mu maraloti bawo juma tambila nganyantole kacha bari bimbe maralole kachara mararo dun sha kacha birimbi fo so may tata banne be korita danta dami batlo wonto adum bi kacha nyim fa sala bal fonsi tolfo mil pareta kakada ke kachala koto mbe lonne child phone bawo ni ko child phone jama bi jang mol buka jama ka faham jama buka faham aka kunnin nen dol bulu dol camera mimmu akatara manke woti dol yamuta minti akatar wolamu woto wo fanan kama wolabdo ko fanan mo minti bi membo ko musukuta ko manyolu woni famara dabo nyolu na kiyankolo mamalo moti dabo kunda kolu ati hani mi yata konojo drabo ka kun haftano ko domorole ata fanan batani Mohamed dabo nyolo dabo kunda kolu mamol domoro diate bat musukuta nyol ni la timo mol kafo molu ibe doko minna child phone na bundala mbe yalone kanto wol fanan na doko mu minti wala mu nyenti ko drone maralo Kenya dimbala fanala surtout so kontuma silo membe dindin la kuola dindin la nyantola kuola dindin la topoto nya idanyini nya e karandi nya anim fokate la jata kende asilo kambo be kachala bi tumando ni wato enso woto wokan alaj Muhammad Tijang de tol keta kujama keta den paba kanjallo bari bawo nasaral bi e kam forum tubabu londo bi ayir watale afanu tala jampate kam min ko technology is advanced bi wo fananga fanala albe moy la le mantarin te fe jang nyim bun kono diamola fanale ka min ko studio woto wakama pandi mbe nadu nakacha kono mbe petrogas kono mbela mol konto na banjin essentiel bunda balo mimbe nyim bankun kan lan konte afana mo bari bun kolti mba konton na atalo mo la country manager ti nyimbanku kan anin fenke fanan na jayte kundanko alla badi bun kollo fanandi ibu jayte Ibrahima jayte afere sirin tu jere ila procurement atebolto bara saita timino biata bakere mba fanan konton na petrogas min ka sabiso ka nyama yon sidum na maralo kono niko maralo e siale banku maro bijele dimbaya maro bijele karfofo la karola maro bijele bar folo mbe maralo min mala wala mo dimbala maralo ni ko dawda maralo dimbala fannala mba mum malama ngamuno maralo to muno maralo kototi maralo e mun fring anim fanan maralo nyanta ka kenyadile nyimbe mu maralo be marola lo fannala ma bawo ni ko maralo dro maralo ni sabatole bita nyola ite kala marallati ita fa manke sabati lati ite kala marallati ata ita fa man som doli eta mara aboko dro kuluro ni ko mol kulu feta fa ke molete min sonta kuluro adu maralo ni kuluro telle be dendi nyobudu e tellom bakilin fakilin ta manke denta fala imandem bala wala denta bala imandem fala e kanna ko moy bakel mbela min konate nyol kontonna bebe london anin ifon koto mba fanan kontonna mil bebe london nyinata tola barbuti simma koy
ibulam ams mba kontonna muhammad lam doron wala amadu ali kam wol totinya ba fara dole ams ba fara dole ba nyim fa be maralo mal minale folo dimbaya tiyo ila dimbali nyantale ye mara ibela dimbali ibe marala nyadile ila dimbali folo dimbali karandi yela sama long isi fan nafa ikana mo dani ikanake sadadan lati ikanake sunti ikanake mo falati ikanake mo torala ni mo ngaybelata dun dindin la baluwo fana inyantale ya sahandi ya lundi siloka nga kumola fo ila dimbali londi alala ila dimbali akata ye jata kende asoto ila dimbali akata ye londo soto bari bi minganta jakal bi dimbaya tiol jama bi je bi jido keta jidi fa dimbaya tiol bulo fa man dimbal marano kandu ni ko man dimbal marano amanke dil ke borima ike lofe ike neng dil ye dil siandi nyokan mbadi ime karandi no ikafo alale kititala ime jara no ikafo alale kititala ime topoto no ikafo alale kititala wato dolin ka boy alale kan bawo ala kole fam ma koy nye ma koy har ma dingla balu e ka kalan ne jannibe dun na kuto jannibe kuke bar bin jakalta moliye dinnul tale ye ke fenni ndanti mansula dindin la jata kende ani la samana ye mo dinnul ta ye jurma nyokan danko yo bui daba dato tala balu e sonya kata kole abulite ko teto do ko kala ye dinnul ta ye jurma nyoka watu dol ni findite rara sera kunda ma fo la bundu nyol banyun nyol marso kono dindi mera e ka jabe apparente ala mam fi sanje tanil duloma abe moto kono mo la fengala be sunyala mo nyina tala fenna je tajela wato do kam woljo sunkutinde mera min ma buluba na marabo nyoto yenna na palato sika yalo wa kunto yabula untu wafola wala mbuletu wafo yabula jamba wafola yabule kata wafola dinne mi yalon ko ni mo ya mutata fankana ndi nola mabe dunna dula dol to dami yalo na dun tata fam bondi nola nin alala de maro toto mol ko din sifal muta ikenya pinka ke lanyo ya ke la hajo tinya wulula leo wodin din sifale mun nyininka wonyam netar wole nyanta sambala la karambun kendo leto ye balu kendo diala ye jata kende anyini ye sitifani kendo diala ne dinni dol je siloke kamere nyaale matare atari nyamamma sitifani kende bukatarila baluo ka dasela ikadinni dol je kalo e kamul dani silokan so $5 sola so dal silulo la so dal sitala so dal sola mayma dala wol bebe nyin sato ko ne nyinin ke ko mbaba ni mabe boko dol bal ye dul ke fenni ndati ibanyon si fenda kolon dum ibe jalol sola jalol be jamune dum fande bata fal fala ni fano de la dimbali ya do mo malo eta si damedula eta si mariage dula eta si carte dula be ko di ko kata ila dimbali ye pidije dindul be janjandi wonya ni fano de la haje de dimbal dan ko doron ite do mo de kono fa nungula ro si de du foko dindin ni o balunya si paka kanala mamunela akanake dinnine de miyalo kala jamano forala namanke sundi asike tulunnati namanke tulunnati asike moti menta fanna fanola hammo sifa akoleata wala na mansa talla ya fo akobe wulula be konti bole soto fewla ngafo mole nko amanke nafuluti akal dinnul kulu aliyelonde ihidina siratal mustaqim silo nyinka ale dindin londi siloka barin talla janjama non haji tije mole dinlu soto e me dinlu topoto sila ye muso nyini no dami ya futu na fulo soto ye muso sindika danyini muna ne ko dita wo soto kanta la ko malanko adum bala warata dinti walakin ninko mole ko dinnin la nyanto dinnin la sama sinin dinnin la haji jaro dinnin la nafa amanke nyinti ko dinti nyando kandu niyamo e dinti nyando moli yamera kadinnin filije yeda bala kuoto aya do mo etala haji tije ayela etala haji tije akurante etala haji tije akende etala haji tije o famu dinti nyando
hakko beteni lo diwtema alkiyama sinin ala be konti bolami mol ke diwul filije diwul kato kuran ka lanjuri la diwul la hajo katinya na mete nalo ha ala le kitita nyin isina modol moy ba fala man nin ko lokumo ngo bayle isina modol moy ha mo ke dianya wafiro ke no le bari dianya dingi ko wuluno hey mono moron ka boy nyo kanne mol ke dianya dingi mol ke ufi dianya dingi wuluno le kantu ala momo nding ala mindi la ko ya topoto ala du ya dani minna ko le ke akata har madin yele mandila ta badalindila ta jomolindila ta kala fo pendindi fo no ibun adama din pareta kala minti abe kelote walakin ko moli ko niya alamuta yeden sita dungu jaro la santo wallahi ala la beta bi ba duma na wonte bayda fota mari sina duma kube nin sato ko na balfa warta bak dinni jama bi je bantata kankara mute hakilol diat dinni jama bi je manjata kenda soto no amanke na wulutale wulula la lamfo anin topotoro la naso anin katabaliya anin kutute baliya anin kutudiru baliya walakin no dinni damala balwo jidika ta buruka ta te jiri ni sasu mbedi amula baket bawo yo momo ndinje bi kay ko ke ba ko to afodota dindi yan adu harmadin ne balu kendo soto harmadin la dawda man kuma ya ala tunkun folo mala munati adamuta dula je kumata bakele la balu kuma ta dami harmadin la foundation kuma ta bak ni harmadin lo tinyata dura la dunya balu bele tinyata ye mo jamaaji dabe sunya rola ye mo jamaaji dabe wuliyale ye mo jamaaji ay mofa ye mo jamaaji akala filter adindin ma ketala hana nyin ke fondin ke ma ketala nyinin karok ko nyun sungla bala bira dindim ma keta dulale mbe wulula be danila dimbale ali topoto dimba dia manke nyinti doro ngandin to lanteri lela ngandin to ran kafunyolla ngandin to la ndoma la ngandin to la nafulutiyo la dimbala dia mankoti dimbala dia mu minti ye dum kulu daji ka kendo ya karandi ya londi alala ya karandi nyin kama samasini na kanala baluo lo mo kan ala katolo animman satalla nyanta ye din kulu nyinna barkane din bulancanca ma fila faye wonya din be mbulu danko drong wo ma masibe balati ala man dindi mola wokan ala man dindi mola nyin kama dindi ya doro ye dabo e dingla koto inyabe jamano furata tembeto biya balafa warata ni kuya warta jakalo warta toro warta moli nimisata mfanle mfan nimisandi hey mo fe fale si fam makoy jannin ala kane makoy bara balafa warta de ni dunta bladol to e kadindi merama jammi ala nyanta tala karala mantar karala abe wafiro be pare mol kana muneke ye dinne filije ma topoto faye bulo fa nata ta fati nyata sile male bakele nyada kunjata ya sike ko ka samba talbe ya la jaite kunda walla jabi kunda sisa kunda nun to talbe ya molka mo kendo le samba dinne mi ya topoto e pareta bala faalo ko nyi ngatun kan nga samba dawda ben sawo sotolala mol ko dindin sifa le samba karandula bari ya dinne filije bira dindi ma topoto faye bulo fa ya jibe samina futala sanjitan nin sayoma iko ka samba gogele Senegal kuranta kola wala ko ka samba fasle wala ko ka samba murtane atar sala ko ita koritola imedi min kuno ya ba nyini yeddi min soto ita mo kuno jumala bo kuno la adum betilo min tam moli e hakilo ni atar bundal sotata miliarde nata kam ma koy alingela do ko faham jannimbe bulalela bawo man nin kol ko janniye bar nin tolo ke bari musolo bula ay folo bari gambiano de tonya almatula ndai kuma ndi mandi bar kuma baliya fana mandi bari gambiala ko kan jakal bakel nyim banko mo jama bi jala awaya neso ala kunin ay landuro do soto ha ay landuro do soto mbe komo bakel miro la karola banko mo jama be koma la ndafula banko be mo sina fo radio ta blata mo la kuno radio to diamo mania bar mo la miranya be koma bak mo la miranya abe lamfuri mbak mo la miranya abe nasirin bak
bawo ni ko janko ha child phone child right e kana mol me ko mo kane dimbute mo kana diya muy dimye mo dimu diya te nyama targo nyam mol ko amira wala kafo sai ni ko mo kane dimbute bari ma fo fana mo ye dimu fili jata nana wa fola binni mi man sife ma moli ala nyoya woni mbute roji mala jaw nyili mo fode iko dinna na muna bulaw balu kasara rin kono dinnin kulu ya samba karantatu ni ko karantata manke ko nasara karan damma wala arabu karan damma karanta mu mannin ka kanto wolon karandulato ko karantatu bande la jama ni ko karantato jamala fahamo ni la miro ni la londo be dami e camera la mol kasi dami e dimbal bira mol e kuwala ye karan hanide karandula bu dami tinga dami long wala mu yemo samba ay daji ka kendo karan ni moy dinni daji ka kendo soto dinni hakilo ka bete a bakel nay min folo moto bu katar ya kanalama ay daji ka kendo karan asa fanno sinin asikulong asikutana long asikasoni kasbalia bondi nyoto asala dunia samba nyalo a fanansi dol karandi bawo maninkol ko simin folo ta jiokono wala ka koy niyaje bintel bebe sila mbafolo ko bim manni misa alhamdulillah mo manyanni fanjayla ite yela hajo lon do yala hajo lon a sonta dole ma dala son wol ma yalon disla kendo le ka baran kam mira bi baket hani to kendo mol buka di din taman seri kendet mol me din la hakko dile me la nyanto dila musulu taban ha adamu wol ngamu so sota banta adamu wol dol fal nata mineke dol lote la musol la ko la dine soto fan ha ba wala nidia bol to tubabol ko happiness ban ha my lawfully dali ni bolo mola barita mola my lawfully daughters and sons ito mola ha bar niera dimbal kan e nyantale dingli kanu ne ba kanu nyantale dingli kanu bi alata kola bala keta moti min kete lo sotol sababoti dunia anita fa barita la haji tot musola nyada malmalando na la fanyi nyando doro dalin be kumala seri be kumala may dalin be kumala may di be kumala papa be kumala dora bant idate dinna kuto ala muhammad be kumandiro lan safana mbula ay dunnan kuwo kono hani bi mbe muskuta ko ma kontona anim famara dabo mbenna mo be ko wa alaikum salam muhammad dabo ni musu kumando la nyende hanne to ko mambe dal min nola idabe kachato muhammad muhammad botal yo abe dun kanane nim muhammad hello ntulo be lale ngo afomolia na julo kumande ndala line kumande ba na line kumande na afriselo kumande ngo kije hello tuje dora afomolia alulara doro ndala mobile so kumande doro nge mako malon fo ñun nomba mu jumalti ñenta muhammad nkumandi la julola yo muhammadu edabe kachato le si bismillah esi bismillah muhammad edabe kachato si bismillah
Allo? Okay, pa, mbete connect la science side. Aja lo, tu do line not nge connect. Pajalo? Pajalo ulara me fanan kerker ma bendila kachato. Bao bi mbenen kachakan wolo maraloti. Maralola fanala mbole kachakan. Bi maralo be sono yari mbar bi abe sono yari membulu bi. Ntafula mansia barabe kolyari membulu bi wa fanansia da buloni singute hani banku munko ma fada mansia yurko ti bari be nyolale. Yo mbe fana nyinin kala bawo e felenti dunta kacha kono bawo manin kol ko niyamo e holi e mo kilinte nyimu beden fawlet manin kol ko beden kalama bu kason june wala ni koy ba kala doral kanyo pour fenyal oto nyin kama koy fana ndabi je mbe nyinin kala minna bawo e fana mu dimba tiolti e ba maralo lanta fole maralo ke be maralo la dun hani bi la maralo e kala ala dani minna ayirwa yo alay makam pa bi tilo muna kinna bi maralo kolyata maralal bu ngamoy hade hade ha ha ay mbusul mbasalibul ha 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 hade hade ha eko sutio mi yalon ko foroyata la kuoto bawo niamo e dankene wala limania ala nyaslan e kadiamu foroya la fannal bawo ite kelenye moti imanke forota du waso nata be ko kunton payani ni wasata nin tunku be katareta mari marufo to la maruf kendo ni nyala marufo eko e maral fansinatar do la maroto mem mankete sawoti wala bako munku ha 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 wolon banta bal nin sidulale ha ha ani wanni musu tambita ajube o ke ajube nyal ha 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 don ajama fana mbije akatar duno warata adu nun duno warata dinnu la bataka na kono lafta kenyinin ka fanna min nabi ba yo mondinje tambita dulala manin kol ko sikula tambi kula dasa kula ena mona ka ke bate ka ke dinnu ka folo dindi yalla yo bari alama kampajalo ni findita na satol kono abala fa ka wara bake mole dinnil kensun nyoka ye juruma ye potol so ye julodi ale ko dinnil ya den yetu ya ile be kino dani la moliya
kalo mol la bunda la katari jama bije bal nim fal belale ye dun samba mane jang ye poto so ye julo kala ya de ngale kata kino dani ni suto site ko bo karandila wo manya sifal mil be keri anin fanan dinni min ma buluba na marabo nyoto ato man koya ma fan ya bula wafiro mi alan ko atatara kumfa kono dula kilunto binja ye finti janta jana yeta jana bo jana yeta jana futanyil ya boto yeta wodolia dinnin kataro wafiri sifa la da siata sunkutin lo kono jamba wafilomu nana wafilomu e ka dolje ka nin safuna mun kolta kala palato kan kadi dinnin la e ka dum mol kan dulalto adum mobe manke kilinti wo yo sifa minje muna ko sifa wulu lafta fanasi do mandin foji ha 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 wala mu duno ha ha do ko la do mandin kol ko nim falu no diata momo e be wakila kulumbara duno la ha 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 adum fanan munamu dinni la toro bijele mandin kol kam men folam doron e ko bono de wo babati yo le bar kunkem fajo be ba fan kule adu ya jama fanan jallafte nyinin kala kumo min nga ala muhammad fanan bula dunnan nkaje duladol bije ni findita bala fa ka wara baki ngadula dol je ngadin ni dol je al halo do ta bala fa wata baki fegal mili be la fan go fan al halo be nyame dinni ta jada kende asutla dol nim barama jaw balbe nyola e ka amele ko telo atelo jakalo wata bakele nato dinnol je ka dundula dolta ni taradulal ni madulal e ka potol so kadi dinnol la e be dunna kini wafi dulal moli ele kinol mili domo e ma bang modol bije man kende ya e man dol bodulal le man dol al halol ni kenya le be nyami taranya e malo dinnol ka kino sifa be kupinyo kan bulo sifa be bulato kono e kataw kinol le kupinyo kay ka domo fodu wo dol bije de data la bang foy manda ha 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 wala nyanta minkele ni mo ke manyande minkele bitawole ha ha bari alon pa ndafana ngantelle tesi kula woto ngam fan la muto kula yalo ni ko dimbaya maro muso domandi ni ko dimbaya maro pa dimbaya maro man na kewni muso damaye dingmi wulu bawo muso mo kirinela muso kakati tumando bato futu wala karol manke tumando bato muso ka kewla dammantamat bari bani na lume ne ni mollum yedin wululu mena molle sita je aliya kulli hani ya sunna molle nata je ko be kada bandanga mira ko sunkutin mi yaron ko aman si fenna hana sita fenna mba folo nyale itala momin bala kulli yot ita dite ala ko siddin soto wonyala badin le beto wonya nin ko maralo mbela nyanta ka kafu ka nyodin tankani bar mo kana dinni muta ye tama ila sotola e kafu minno ko advantage yela soto samba kan wala yela sembo samba kan yela fero ni la nendiya ya kala nyoko ya samba kan nyin kama ko sidin ni ya tinya yala sama tinya yala jata kende ya tinya yala baluwo burka ya sandi koma nyin kama ko ala lafin na fangleji aya foye
ya sotondi fenna walla ku kala mem manyanna kelala manyanna kaso wala ndel bela nyanta kela nyola kantarlati nyola wati manot ba ko sinyo kubuka sinyo kar ba man nin ko la fa ko ne sisio je sinyo la bunturo sande sidio bi yalon adu ne duoje francis o kay si mere tala ne wandi tatinya lon ko dole be tatinya la walle fa ete fa tatinya oton tel bela do kuolomu mbela do kuolomu na nyantolomu kanyola dimbaya tankandi ndin salo fela tomata dan salo tomata nan maralal ya kata ila maral fali ye loe maralo dala ya kata ye dindil kanta ye dindil sansa ye topoto alama kampa dalo ha sai abanta wala kweta ala Muhammad be dun kannan nso fanambula ay kumadantan fayje ngala daba monyo kan nga fayre ko nayi nin julol kumande amantano asintata kumande no bawo na na mobile wala standard ala Muhammad la fen wo fana na fen ne takatila alma sinin fa maral fen la ay maramba sola duwala bakel kanto minga nabiya manna malo ada kala be siyarin ko fasado mo wulo ala Muhammadu sinna julo kumandi meta folele be lamwela dawda isinna julo kumandi ala Muhammadu ni manna julo kumandi no fana isi julu do fana kumandi no yake ala doro isinna julo kumandi ade hani bimbe diamu kam maralola fanala yo akije ala Muhammadu lom nsa fana si bismillah pandi anoto je to kendete fana pandi woto tochi andon bi ni ko badi bun ko le bi pandi sa tar to kendo be lantel molo ni ko badi bun ka ke bala to mu pandi le namu ini mbara momuto nyalti nyonto wututa donti o ko nyonto wututa donti me fele fenti wole bulo ko sa maralo nimgo fala nyimbanko kan wala na child phone bi jang naaje child phone bi jam pour kan na dinni wul maral nya sono yandi nyalam kamma koy kan kandi fana bari be kacha men nabi suti o manyan kandila bara manyan sumayala katum enyanta tara tebalintele bari mannin kol ko ni ko nyine tenku isa ko nete tuwe sera kan ni ko musandi e maku musa ba fana nyanda tenku ne kachabe tembo mento na maral fewlu ntelle folo nyanta maralo na solo yambul ngafo kumo da mutadula bar alfa marabalo te mo maranola kulu balte mo kulu nola daji kan tanta da mo daji kan dinola wo jiki balite mo kenola jikilat bar lafte nyinin kala dula la janni nga jamfa mo horman taw fana ne ta mo kala mo hormarin nyinin ka ala Muhammadu nam ko alfa mara ata mara lo kenola woto fo alfa fana nyanta mara fen soto la ba ba soto la nyin tole yalo mara li fen wa e kulale yedo mara e ma wulu malum fe kan ko mo ngamoy yalo kulur la le nyanta kulur na folo sajo kulur fen sina kulur bora ntulo bela bari ni tamang lono ila alfaya pala soto lono ila nyaton kaya pala soto ni to ko be kumo fala momoli e ka boko puru charo ko le leje bari ta fo manke moti mo nyanta dikila menna wolom kay
malam fe kan na kumo moy la man ni ngol ka fole ko fanjun ku fantandi e nyaabe ka fola ka fo nyaatela alfa mi mamar lo ka ta kara maral fol nyaati ni la wo nyaade ha yanna kumo moy yo oton tabe yamaro men dila ha de bayrim bi tele bi je tan nan tambi anin new man tambi bare ala Muhammad lafta comme ça dulale fole dami yale fanana hakil miroto bawo dunia e ka folo dolong bari buka belon no yo niko child phone yo tumando bato tubabu kanlomu yo ndella jam kumo do fota tubabu kanto ni ma fasaru no molie na mo fin kalto nga fahamun na kanlin na adolto anin na tosano nin tanyal nin manyal nin kenyalu tumando bato akatake mbulu kaba jusuboto tewlti yani banko do monyola adu ko kube nyalon le fisa kuba kewti bari yo child phone phone laftale do manding ya firi molie ila nyanto itella natu kuwa muminti anila hamme kuwa muminti anina taka makoy minna ya domanding dula yo domanding maje mol sa faham ko muno mu child phone ti inata munela ni lurla mot child wolom dinde wuti ha on wolomu ni lafta fola ala parampantino isako wolfu na pulot ha bari phone nying tubabol kapo me metaphorical ha wolom nyindi ko dinniwul la nyanto ha bari ni soto ke dinniwul ya inyanta soto dimbele la kuoto nyame atata nyama ha yela nyanto le dila to nyalom musukuta be tulo be la ko ni ko ba koto be firi na wolom nyindi ko dinniwul la nyanto ha nyina mu child phone ha Follow, many along Africa, Indian force, Fudu, Honemansi, Fuduoma. Ha. Telephone ko dati. Ha. Mo many along Capo, Ulal Banta, Bulal Bulome, Pobesi, Karandi, Poe Metos. Ha. Telephone ko financial. Tulobera. Many along Fanaka, Indian forces, Silo Kanke, Force to Blandi Wapuro, many along Capo, it's human Siala. Aparante ya lumotol kono aparante ya nana wafu panketi wafu jama fa ka dindin jama sapin kan wala tubabal ka ko be paka soto wala por boyen kan dindin jama kela musiyat na wala ko bi tala panketo bu be dal sikema fulala mi tamu dindi uti be standin nati muna te ko men bu ko alaji bora wo ko en ngela panketo be sambar dun nam bun kon dol fan ka falen fandi ya yawandi di uti nyandal sikeme fula damma auto wulul al fan ya tellement ko keme fulo soto ko din ngeto ni on ko e malla fi wol dol ka din ni dol buute bu ke samba kate karandi e kan no kumo moy la ba adu Mohamed yo do tu ko mari walla fanan kam mol samba nyakato ha bayrin ko do bije fana hadama di hani muso nyantala nyanto fotolale bare ala Muhammadu namu ye kumo do tu koma wala muy kaf minna ko teenage pregnancy for pregnancy lomba ni nyafin kan la ko wulu yo moli nyantal yolbe tankunda adum fana Muhammad ay bora hekatu bang nga nyim foye bari nin teenage pregnancy kan nyim men fo nin dinding har jendo nin kata jama bije fa ni me hakiloti muso nin kana ke fe alalti e ka kodo dia kata abukana famuta no ko tenke akana kule ke nin kama ko to sustain the child pour ka ding balundi yo barala Muhammadu kudo fana bije dinding na tinya fana ka su gulula lale nga fo e ban fon kanaf adefa eyo inya ba la nyin jibe fon minne ka fo ko channel ni DVD nyolu wala mu DVD wo DVD ni wala mu du yake yamwe njube eta yemen ngede eta du yake moni diul kasi dinne fana nyanta fenne
ditandi la juube fonto abe londo soto la dami minna la karambundo karabe tara nyokono tubabol ka min noko in line or pertaining to that or in conjunction nkamin for in conjunction or in collaboration English teacher nkanye na foide no bari wulu muitu na bari kan ko tema set Mohamed ntamu dabo kunda mama rew tonya foto tonya ngado bo ke mo mal yo trogas man ni la mbebe konto na jato nyol ni lan konto nyol e sanso mi alon ko talla machine le filter so wato man jam fanta si bule to yo nkolo foye itesta yo pandi mol ka dube solta ini la dimbal katar siri wulula dol fal bijela ila mobile olu fancy fa dol katar je tubawlo ka fina ko pornography e ka play before your kids or your children abanyan nakake mol kan natal jawol ta ka di dingla ila mobile ko nindin kumbo de ka ba ha adiala ni ma diala te dela atari tolo be nyamin e man loko e man patanol kala aka dindin tinyali mol ni del ka kasi ka fon jube mi alon ko abe dindin bula la fanti nyala sinin mol yol bula mol ka ke dil ki cigarette sandla aka dindin tinyale mol ye dil londi sobe asilo kan Allah taala fa min fo mo be nyanta koleke dinne bira furata sanji woro wulota damin no mi tanyanta ko dinne londi alala ne dinne londi alala folo dinne fanka kuluwa fayala alala de maroko wala nabi na kacha denta maralola mambanku ku kacha kije mamman sakunda ku kacha kije kandu nyin kacha anol manyoma kula. We are discussing social issues, problems that are affecting our families, our kids, even our very self, our own self. Mbole kachaka manaja mfofena mbe social issues mandim bantaba kacha beloru wala kam nyinkusi falu ngas kacha nyinkusi falla pour nyinkama arasim ma koy dimbal samba nyasi kol sono ya nyami wontombe mo be kontonna bar ala ko ngam fam ma koy ibe fanda ma ko la dimbal samba nyaay sono ya an ko litandula ibe muso nyini na wato min e batata ala na te ma ko woto ding fanan fodum bara soto man ko ya dinkulu mo le nyin si fal bula fan tubabu yando ba fala ha tubabu jamano nata tubabu jamano manna dara tubabol den nyato lem fanle na ado fayba noten tella ado nyong adata keri otombe mo be kontonna mbe musukuta koma kontonna child phone na the country director mbe nakeba kontonna famara dabo nakiyanko lo ngamer fo manduar lo mbarbuta bota kiyan dawda kiyan be kilin mbo fanon kontonna mbe na jate kundanko kontonna malaf bi ngafo e pandi kando nimbadi bun koli alon kafo e tele pandi so machine bita sonko boyla la mol kon so kon e ba folo kal be min kacha kam pandi fo mandaro silo kam hani to kendo ka de dingla abete atale Mustafa kay ko mustik sunkuto ning aydala me kay ko ay efo kay ko f ngati nyaro ke ning kambano to mo umarte kay omsi aliu ko aldoski nyim fa be ka kinala maralo ka kolea al ngato kendo din dingla ngato kuntal be kunna ndata mo nyini kayla so ko na to mu bubalte ngo en ka buwa karre nyini ka do batanyo bujulom buju banta ngo yara bimbe jamekal ota la barka ba ke mbo be kontrona alman kende ma bela bi nyolula wassalam.